Assalamualaikum and hi. Selamat datang ke Emazul and Finance Channel. Tapi hari ini kita buat different sikit. Kita tidak akan bercerita mengenai ekonomi dan finance. Saya akan bercerita mengenai macam mana kita nak buat recording as a beginner. Okay. Apakah tools yang saya gunakan dan apakah apps yang saya gunakan. Pasal banyak juga request macam mana nak buat video dengan cara yang senang. Okay. Alright. Okay, apakah tools dan apps yang saya guna? Saya kat sini ada list ni, tools dia. Okay, let me share with you. Pertamanya, kenalah ada kamera. Kan? Saya menggunakan kamera phone. Tetapi jika anda ada DSLR, okay, anda boleh gunakan DSLR. Tapi kalau yang anda macam saya, tak ada DSLR, kita guna kamera phone biasa sahaja. Yang kedua adalah tripod. Tripod memang saya gunakan sebab nak handle kamera, supaya dia steady, tak bergerak-gerak lah kan. Saya beli yang cap ayam saja. Means that yang biasa-biasa punya, berharga dalam lebih kurang boleh dapat dalam RM30 hingga RM50. Jadi make sure bila anda beli tripod tu, dia ada phone camera handler dekat atas dia. Okay. Tapi kalau anda guna DSLR, make sure beli yang mahal sikit dan steady, because DSLR kan berat. Kalau jatuh, nanya kita. Okay, mahal tu. Okay. Yang ketiga, ring light. Ini nak boleh ada pun boleh, tak nak ada pun boleh. Okay, saya gunakan ring light sebab kebanyakan video saya record pada waktu malam. Malam pencahayaan indoor tak begitu kuat sangat. Okay, jadi saya perlukan supporting light. Tetapi one drawback ring light ni adalah kalau you pakai spek, nanti ada ring dekat sini. Kalau kita silap angle, akan ada nampak appearing dekat sini ya. Boleh guna ring light, tetapi make sure angle tu kita adjust. Okay. Keempat, nampak macam tak perlu, tapi sebenarnya saya syorkan perlu. Okay, apa dia? Nombor 4, makeup untuk orang perempuan lah. Okay, makeup. Okay. Makeup ni bukan nak suruh kita nampak macam artis. Okay. Pasal kita pun dah memang semula jadi cantik kan. Kita guna makeup ni untuk kita nampak lebih presentable dan nampak lebih flawless lah konon-kononnya kan. Lebih menyantuni penonton sebenarnya. Okay. Tapi orang lelaki jangan pakai makeup pula. Okay. Kelima, penting juga, saya ada earphone yang ada mikrofon. Okay. Sebab kalau kita tak ada mikrofon ni, inbuilt mikrofon yang inbuilt dalam kita punya kamera tak cukup kuat, tak cukup power untuk capture kita punya suara dalam distance. Unless kalau anda nak beli mikrofon boya that is external microphone yang boleh attach and detach daripada anda punya camera phone. Okay, itu adalah tools yang saya gunakan. Okay, apa apps yang saya gunakan pula? Saya gunakan 3 apps dan saya bahagikan kepada pre-production, during production dan post-production. Pre-production, yang kita akan buat ialah selalunya kita type script kita. Okay, saya type script saya di Google Docs on the laptop. Okay, tetapi dalam phone saya download juga apps Google Doc. Kenapa, nanti kemudian saya beritahu. Okay, during production saya guna teleprompter. Okay, anda ingat dalam video-video saya lancar je saya bercakap macam konon-konon saya ingat lah. Tak, saya ada tools. Itu dia, trik dia sebenarnya. Bila kita baca tu, alah macam yang dalam news tu, yang benda bergerak tu kan, saya guna tu. Itu Prof Karim belajar tu. Memang best sangat guna teleprompter. Okay. Dan yang ketiga, post-production. Post-production tu yang saya guna, apps yang saya guna untuk editing saya punya video. Jadi saya gunakan KineMaster. Okay. Dan saya just download KineMaster yang free version. Dan pada saya it is good enough untuk kita yang baru-baru nak belajar atau beginner level. Okay. Okay, sekarang saya akan tunjukkan apa yang saya maksudkan dengan apps yang saya gunakan. Okay, seperti yang telah saya beritahu, saya menggunakan 3 apps. Okay, yang pertama adalah Google Docs, yang kedua adalah Nano Teleprompter dan yang ketiga adalah KineMaster. Okay, yang pertama adalah Google Docs.
Saya download Google Docs dalam telefon because senang kemudian untuk copy paste. Apabila saya menaip dekat laptop. Tapi apabila saya nak menggunakan skrip tu, saya copy paste. Okey, contohnya dekat sini saya dah ada skrip The Great Leap Forward. Okey, apa yang saya buat adalah saya boleh copy semua dan saya masukkan dekat nano teleprompter. Okey, di sini saya dah ada dekat sini ni. Nah, script Great Leap Forward. Nano teleprompter ni adalah satu apps yang membantu kita untuk bercakap macam dekat news. Okey, dekat buletin utama, dekat news lah, macam mana dia baca benda tu dan benda tu naik saja. Okey, let me show you. Okey, contohnya, okey, let's say kita ambil script securities firm. Okey, saya akan tekan okey tadi. Lepas tu saya akan check dia punya delay dekat sini 10 seconds ni. Okey, menunjukkan betapa lajunya skrip tu naik ke atas. Okey. Okey, let's say kita kekalkan delay 10 seconds. Saya start floating. Okey, bila kita start floating, dia terus masuk ke video punya function dekat kita punya phone. Kemudian see, dia start recording. Okey, jadi kalau kita nak record, kita tekan saja recording dekat sini. Alright, dekat sini. Kemudian kita baca sajalah teleprompter punya skrip kita yang tadi, dekat tadi tu. Bila kita on video, benda ni tak nampak. Okey, jadi benda ni sebenarnya memudahkan kita sebenarnya untuk bercakap tanpa kita putus-putus. Jadi imagine kalau misalnya kita tak ada teleprompter, kita akan terpaksa buat take banyak kali sebab menghafal skrip yang panjang bukannya senang. Okay? Dan kita nak cepat deliver dekat on screen. Okey, yang ketiga adalah KineMaster. KineMaster adalah apps yang saya gunakan untuk edit video saya. KineMaster saya edit guna yang free version. Okay, dekat sini. Master akan capture you punya video tu dekat dia punya dashboard. Okay, daripada situ kita boleh buat editing lah. Okay, let's say saya ambil dua ni. Okay, kita tekan OK dan kita boleh buat editing. Sebenarnya agak simple menggunakan KineMaster. Mungkinlah dalam masa 1 hari 2 hari tu kita akan ada glitches sikit, payah sikit lah. Tapi kemudian after 3 to 4 times agak senang sebenarnya. Jadi macam mana rakan-rakan? Saya berharap apa yang saya kongsikan tadi dapat dipraktiskan dan kita berharap lebih banyak perkongsian ilmu ada di dalam YouTube. Sehingga kita berjumpa lagi. Salam hormat dan bye.